Machine ini adalah alatnya. Adapun gerakan yang bisa kita lakukan dengan menggunakan alat ini yaitu melatih otot bahu kita yang dikenal dengan shoulder press. Shoulder press dengan menggunakan Smith Machine adalah sebagai berikut. Ya, posisi tangan tidak terlalu lebar, tidak terlalu sempit, posisinya pas. Ya, beban juga kita bisa tambahkan di kanan dan kiri. Ya, gerakannya seperti ini. Turun sampai paralel dan naik ke atas. Tujuannya adalah untuk melatih otot bahu bagian depan dan juga otot bahu secara keseluruhan. Side dumbbell lateral untuk otot bahu samping. Gerakan ini bisa dilakukan berdiri atau duduk seperti mengepakkan sayap, hembuskan nafas saat mengangkat beban, hingga kedua lengan sejajar dengan lantai. Kemudian, tarik nafas saat menurunkan beban. Front dumbbell raise untuk deltoid bagian depan. Gerakan ini bisa dilakukan dengan 3 variasi cara. Pergantian kanan-kiri, satu sisi hingga selesai, dan kemudian dilanjutkan oleh sisi yang lain atau bersamaan dua-duanya. Angkat beban dengan gerakan seperempat lingkaran hingga seluruh lengan lurus menyerupai lencang depan. Hembuskan nafas saat mengangkat beban dan tarik nafas saat menurunkan bebannya. Bend over lateral raise untuk otot deltoid bagian belakang. Gerakan ini juga sama. Bisa dilakukan berdiri atau duduk, condongkan tubuh ke depan, dan angkat beban seperti hendak melakukan dumbbell lateral raise. Hembuskan nafas saat mengangkat beban dan tarik nafas saat menurunkan beban. Dumbbell stroke untuk otot trapezius. Gerakannya adalah menarik beban dengan bahu sambil mempertahankan lengan tetap lurus, rapatkan dagu ke dada saat menarik beban, tarik nafas saat menurunkan beban, dan hembuskan nafas saat menarik bahu menuju telinga. Hanging leg raise. Latihan ini adalah untuk otot perut, khususnya otot perut bagian bawah. Ayunkan kedua paha hingga sejajar dengan lantai, dan untuk intensitas lebih tinggi, Fitness Mania bisa meluruskan kedua kaki. Saat mengayun, hembuskan nafas saat mengayunkan kaki ke depan, dan tarik nafas saat kembali pada posisi lurus. Di Binaraganet, kami selalu percaya bahwa setiap orang pasti bisa memiliki tubuh yang ideal dan sehat. Dengan subscribe, like, dan share video ini, Anda turut membantu membangun Indonesia sehat dan kuat. Salam Jelas Fitness, saya JP.